hatta debata, lasmaro hatta ditu hatta debata, lasmaro hatta ditu hatta debata, aroroan ni hagogo ni. Para siro hado jahoba debata, para siro hado jahoba debata, para siro hado jahoba debata, para siro hamanang hitao. Pardinggan basado tu hatta debata, pardinggan basado tu hatta debata, pardinggan basado tu hatta debata, pardinggan basamana hitao. Dameni debata saur tu hitao, dameni debata saur tu hitao, dameni debata saur tu hitao, si bahem dame mana hitao. Hosiana anak ni Raja David rotu hita, main tureda nahi asa bungo turohata, main magabagabain dito hata naroi. Hosiana romahu tu bagasan rohanami, nama nomu nomu ale Jesus Tuhan nami, lastu rohanami molo bungo produksi. Las bemarohamuna dati gorohai, nang rodo rajamuna mampuan tuahi, dang marpanggot tapi anggo diharorona, alay tutugogogona padahon ciahi, dan diluluy rohana disonsonang nai, Yesus